Tanglai in ah Israel mite in ah Rome kumpi khut nuai-ah nenniamna, simmawhna, bawlsiatna nasia takin ah thuak ngei uh hi. Tua ahih manin ah Israel mite in ah Rome kumpi tungah olno taka mangngilh zawh het loh ding khasiatna, nasakna a lungsim sung vuah nei tawntung uh hi. Israel mite in ah a lungsim sung vuah bang lametna nei uh hiam cih leh, hih Jesu in ni khat ni takteh hih leitungah kumpi hong sem ding a, Rome kumpite khut sung panin eite hong honkhia ding hi. Tua ni takteh en Rome kumpite i uk kik ding a, siah tampipi i dong ding hi, vangik tampipi i guan ding hi cih lungsim, cih lametna Israel mite in ah Jesu tungah nei uh hi. Israel mite in ah a lungsim sung vuah tua lametna lianpi nei uh ahih manin, Jesu Jerusalem khuapi sungah hong lut tak ciangin nasia takin dawnin, awngin, "Hosanna, Hosanna," ci-in phatin pahtawi ziahziah uh hi. Ahi zongin hih leitungah Jesu kumpi sem dingah hong pai hi zenzen loin, a mangthang khate zong dingah hong pai ahihna thu mihonpite in tel loin, lametna man lo, ngaihsutna man lo tawh Jesu dawnin, a puante nangawn phahin, bia-in, pahtawi-in, phatin, awng ziahziah ta se mah leh Jesu nuam dek suai lo ahi ve. Jesu lungdam kipak nuam cih thadah Jesu in tua Jerusalem mihonpite a muh tak ciangin, Greek ten kleio ci-in, ki-ip zo loin Jesu gin ngaih phatakin kapkhia zawsop hi. Tua mah bangin Pasian santheih biakpiakna, Pasian deih biakpiakna in bang hiam cih tel lopi a biakinn sung pulpit tung khawng na utdan tek nong suahkhiat uh tak ciang, Jesu ki-ip zo loin gin ngaih phatakin kapkhiasak ta hi uh teh. A video a ban tawmcik khat en pha lai ding hi hang. Sum na hauh lam uh thei ung, ahi zongin pulpit tung pen ko Kawlgam a tengte an huan buk hi lai zang lo hi. Set zong factory zong hi zenzen lo hi. Innkang hi sam lo ahih manin pulpit tung khawng meikhu khawng tawh na khutkhut nawn kei un. Zusa beng lah kisam lo ahih teh maw. Pulpit tung pen gualnong pawl a lamgawp diangawp nading mun hi lo. Pulpit tung khawng pen ciamnuih zahmawh khawng gen zekzak gen pekpak nading mun zong hi lo. Zawlla khawng sak duaiduai nading mun zong hi lo ahi aw. Tuailai khangnote limtak na ciamteh pulpit khawng maw, ut dandan a zat ding hi lo. Ut dandan a om nading mun zong hi lo. Ut dandan a phengtat gawp nading mun zong hi lo. Pulpit na zahtak theih nai kei leh Pasian tawh na kizopna pen lem nai lo, senpi tak nai lo cihna hi pah lel hi. Tuailai khangnote na bil kongkhakte uh na hong ta peuh un. Pulpit tung khawng maw, vamlaka ngal gilo ngel khat i gamtat banga gamtat gawp nading mun hi lo ahi. Nang le kei Khristian a kicite hi lo i hi hiam? A bang dia khuamial sung khawngah lawkite lamdan nainai khawngah hong lam nainai nai vua, no khuavak kih ta lua maw? Pulpit tung khawng, biakinn sung khawng pen zana kikhawm i hih leh meitangsak zihziah lel ding e, no pen mawngkhu sem nuam e. Na theih ding vua, a mial sungah Satan in ah a khuan a yi la ahi. Biakinn sung pen bak banga zan tate kikaihkhopna hi lo. Pasian tate, khuavak tate kikaikhawm a Pasian biakkhopna mun ahi ve. Nisa nuai khawngah nika metman a bulh hi leucin poi kei lua ahi hang. Pulpit tung tua khuamial kawm lakah nika metman nong bulh ngeingai uh, mitnat nei nai vua. Tuni a kipan pulpit tung khawngah nika metman bulh a hong kithawi kheukhau nawn se kei un, hong kimu nuam nawn lo hi. Tuhun takteh leitung khantohna in ah khangnote lungsim luanmu depgawp ta ahih manin i biakinnte biakinn zong bang nawn lo hi. Biakinn maw, inn maw, inn mel, biakinn mel zong kikhen thei nawn lo hi ta hi. Hih leitungah piangthak cih thadah Jesu i min na leng a za ngei ngiat lo mi a dilin dil lai hi. Tuate lakah hih bang nainai, hih bang nuahnuah khawng tawh Jesu bangci meihsiat sawm mawk na hi hiam? I biakpiak dan nainaite khawng, i biakpiak dan nuahnuahte khawng maw, thu um lo mite night club khawng sa a hong na lut khak ding khawng dahhuai sa kai ve. Siang gen mahmah leng hih bang khawngah khuamial kawm lakah leitung gualnopnate zongah nong lam nainai uh pen maw, a nel lua hi peuhmah kei uh teh, a keu lua hi zaw uh teh. Kei a kipan a kuamah ciat i tel sinsen ding khatah maw, hih banga lamna nainai nuahnuahte khawng pen Kha Siangtho nasepna hi kilkel lo. Kua nasepna? Hip hop music te nasepna ahi ve. Hih dan lamna diannate pen sunglam pana Kha Siangtho tawsawnna tawh lamna dianna hi peuhmah lo. Pualam pana music in sosuah gawp in music i hawsa a a tawn dian gawp uh hi leltak hi. Pulpit luah ding na hih nak leh na silhnate, na kizep, na kipuah dan mipi gen bang dingin om sawm nget kei in. Buhphawl ahi sam lo, sam khawng sansak thelthal cih bang, tua bangpi khawngah pulpit tung khawngah diang gawp mang lai. Pulpit tung khawngah maw jean pant a kifit cehcah, a kigak cehcah khawng tawh hong kahto nawn se kei un. Skirt khawng a sing theithei khawng tawh hong kahto nawn se kei un. Pulpit khawng pen maw body show nading mun hi peuhmah lo. Pumpi lah nading mun hi lo. Pulpit tung khawngah hong kilim cisak se dah un. Kawl Buddhate nangawn in ah amau phaya ciangah a pai uh tak ciangin silh le teel limtakin ah, ginatakin ah silh sinsen mawk uh hi. A nungta Pasian a biak loh uh hangin ah a biak khat uh tungah citaktak le zahtaktakin ah bia se uh hi. Ei tapidaw Khristiante in ah tua milim biate nangawn pen tuk lo mawk i ve. Ei Khristian tapidaw Pasian thu um Pasian tate pen mi hek bangbangah a kihek dingte hi lo hi hang. Mi tat bangbangah a ta muaimuai dingte hi lo hi hang. Sam mesa sam ka mesa kawmkawm in ah hih na lamna uh video pen ka na en a, ken laite ka sam hong mesak hi nu pasal khat in ah ka nung pana hong na etpih hi ding hi ven. Ka laisai night club na sia mawk ei, hot mawk ei maw, koi mun santak ei a ci-in ah hong dong hi. Ken zong Hindu sungah a tu le a si zong nak om lo lel ahih manin ah ei Khristiante hong neu muh loh theih theih nadingin ah US gama ko Khristian pawlkhatte hi ka ci suk pah lel hi. Ahi zongin aman um zo lo hi. No Khristiante pen hih dan gawp in ah gamta lo hi uh teh hong ci zaw mah lai hi. Biakbuk sung pulpit tung khawngah i biakpiak dante pen thu um lo mite nangawn night club sa in tapidawte in hih bang hih kei ni uh teh hong cih zezen uh tak ciangin ah i hah dan khat nuam nawn sam lo ahi ve. Siang gen mahmah lelleng ko na Khristian pihte uh pen Hindute mai-ah, Muslimte mai-ah, Buddhistte mai-ah belmang nungtatna uh ahi ve. A nungta Pasian a um lo Muslimte, Hindute, Buddhistte mai-ah maimial in hong koih in hong su dikdek hi uh teh. Ko ciangciang in zong tua thu khansa thei ka hih leh Pa Pasian na khansa ngel lo dia. Naupang kum 6 gual khat in a pa kiangah, "Pa aw, i cycle sia ta ahi hiam? A gil lam za nawn kei si ngei," a cih leh a pa in, "Bawi aw, kisia nai peuhmah lo hi, a tui thun ding a kisam lua hi zaw hi," ci-in ah dawng kik hi. Kawlgam Zogam a om ko na Zo mipihte pen kial mahmah ta hi ung, kikial lo ta hi. Pulpit kim khawngah khulawng tuamtuam khawng na koih teptap uh sangin, a phe tuamtuam khawng na koih zelzul uh sangin ah Kawlgam a om an duh tui duh a, a giautau na Zo mipihte hong van ve un. I theih dingah Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong pen biakpiakna vive tawh kidim hi. Tua ahih leh worship cih kammal pen bang panin ah hong pai ahi hiam? Worship cih kammal pen wordship cih kammal pan hong paikhia ahi hi. Word to someone. Mi khat pen thupi taka bawl cihnopna ahi hi. Tua ahih leh tuni-in ei tapidaw Pasian thu um mite in ah thupi taka i bawl ding kua ahi hiam? Pasian, Pasian ahi hi. Music te hi masa lo hi. Mipite hi masa lo hi. Lamna diannate hi masa lo hi. Pasian ahi hi. Music pen biakpiakna hi lo hi. Music pen music hi. Biakpiakna pen biakpiakna ahi hi. Praise and worship sung khawng mei khawng phiasak zalzal ding. Khatvei le khuasak phauphau zel ding. Khatvei le la khim banga zingsak khipkhep zel ding. Tua banga hih leng khangnoten biakinn hong zuan thei ding. Khangnote hong lawp ding. Khangnoten tha hong ngah ding. Khangnote lungsim hong lawng kha ding. Khangnote feeling, emotion hong nei thei ding. Tua dan kizolna, tua dan idea te pen maw, ute naute, Satan idea ahi aw. Tua dan kizolnate pen Satan idea hi maw hi lo maw cih i theih nadingin a miluan mu sawm dan uh pen man lo. Mi pen Pasian thu tawh huzap zawh nadinga hanciam lo in ah bang tawh hanciam? Leitung nate a phe zalzal meikhu khawng tawh, khuamial khawng tawh mite lungsim pen luan mu nadinga hanciam uh ahih manin hih dante pen Satan idea hi gige hi. Tua dan kizolnate pen bang tawh kibang hiam cih leh sum teng 10 hong pia ning tui hong kiphum ve cih tawh kibang hi. Tulai Khristian khangno tampi takin ah praise and worship i piakpiak i bawlbawl hangin ah Pasian pen a thupi penpen na mun ah kikoih kha nawn lo hi. Pasian lungkim nadinga biakpiak ding sangin mipi khangnote i thangah theih nading le lungkim nadinga biakpiak ding tawh kibuai zaw ta hi. Pasian khawng nang i ut dandanin hong bia nawn peuhmah kei in. Pasian deihdan, Pasian utdanin biakpiakna na piak theih tak ciang bekin na biakpiakna hong kisang pan ding hi. Hih bang nainai nuahnuah khawnga lam gawp in Pasian a bia ka hi uh hi khawng peuh ci nuam lai ding hi uh teh, never. Haksa lai va. Hih dan biakpiaknate pen bang tawh kibang hiam cih leh pasal khat in singhiang tungah a tuang vasa khat saili tawh a kap le a vasa kha loin a singhiang kha in a vasa kha kisa, tua tawh kibang hi. A no lah Pasian a bia a kingaihsun kei, ahi hang Pasian bia kha lo. Na biak uh pen hip hop music ahi ve. No lah Pasian a phat a pahtawi dan khawng kingaihsun kei dem. Na kam un Pasian, Pasian, Jesu, Jesu ci a awng buabua lai dem. Na kam un Jesu cici. Na lungsim uh hip hop music sungah om leltak. Mate lian 15 a neu 8, hih mite in a kampi bek uh tawh kei hong zahtak bawl uh a ci giap e. A ban sim lai ni. Ahi zongin a lungsim taktak uh kei tawh kigamla hi. Muk le neh bek tawh Pasian a zahtak bawl, khuak bek tawh Pasian a it, lei bek tawh Pasian a phat a pahtawi na hih laiteng na biakpiakna in ah vantung paihlet zo cih thadah maw, na biakinn ceiling khum tung zong paihlet zo lo ding hi. Tulai praise and worship makai kim khatte heu mi thuak lah tata khawng peuh hi zawsop mah lai uh e. A kiniamkhiat ding khawng i sak le kiphasak thei peuhmah uh e. Amau praise and worship makaihna a man khit takteh sermon khawng zong ngai mel na lo, kiu khat ah tukhawm liailuai kiu in, phone khawng toktok kihoho in, nungak tangmah khawng kino supsup zaw mah lai uh hi. A gen hak teng, a thumang lo tata teng khawng heu hi zawsop mah lai hi. Pawlkhatte bang pen worship makai nuam kituh hi lai. Music tum nuam kituh. Makai kha kei leh, tum kha kei leh, biakinn lawi hiau. Tua dante pen maw, kampi bek tawh Pasian a zahtak bawlte, khuak bek tawh Pasian a na itte, a kam un Jesu, Jesu ci awng buabua, a lungsim uh Pasian tawh a kigamlate ahi hi. Biakpiakna i cih pen Pasian tung panin ken bang ngah thei ding cih lam hi lo. Pasian adinga ken bang piakhia thei ding ka hi hiam cih hi zaw hi. Na thumanna piakhia in, na zahtakna piakhia in, vangliatna, pahtawina, phatna, minthannate khempeuh le na lungsim khempeuh Topa pia in. Tua pen biakpiakna ahi hi. Pasian in no i ut dandanin hong bia lel vo, nomau thu hi ci lo ahi ve. Siampi Laibu a lian 1 neu 1 pan 17na sungah tanglai in Pasian in Israel mite tungah hih danin kei hong bia un maw na ci tektek ahi ve. Siampi Laibu a lian 1 neu 1 pan 17na no le no in na sim tektek le uh cin mu ding hi uh teh. Thuciam Lui mite tungah Pasian in kei hih dan, hih danin ah hong bia ding hi uh teh ci-in Siampi Laibu a lian 1 neu 1 pan 17na sungah na gen hi. Ahih leh ei Thuciam Thak mite tungah Pasian in kei hih dan, hih danin ah hong bia un maw ci-in Johan lian 4 a neu 23, 24na sungah na gen leuleu hi. A Lai Siangtho tektek sim nuam hi hang, ahi zongin Pasian a bia taktakte in lungsim takpi le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung khin ta ahi hi. Pa Pasian in tua bangin amah i biak ding a hong deih ahi hi. Kitel maw, a neu 24, Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in lungsim tak kumpi le thuman tak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Topa'n minthanna tang ngiat ta hen. A nungta pa Pasian in ah kha tawh biakpiakna pen deih hi. Kha biakpiakna i cih bang hiam? Lungsim bukpi, lungsim khempeuh tawh Pasian biakna ahi hi. Lungsim khempeuh Topa mah in kiluikhiatna a genna ahi hi. Biakpiakna worship i cih tak ciangin i pumpi mahmah kihuang kul cih bang hi peuhmah lo hi. Dian kul, lam kul, tawn kul, kilumkhuk kul, kitawi kul, kipuak kul, kizawng kul cih bang hi peuhmah lo hi. Biakpiakna man taktak i cih pen i lungsim khempeuh, i kha khempeuh Pasian tungah kiluina, Pasian tungah piakkhiatna pen biakpiakna man taktak ahi hi. Adam tapa Abel in ah Pasian adingin a ganhing teng lak panin a tacil penpen tengkhia in, tua go in a gawh khit takteh a salim ci teng tengkhia leuleu in, tua teng pen Pasian adingin lui in, Pasian adingin piakhia mawk hi. Tua biakpiakna pen Pasian in namtui sa pah lel hi. Abel i gamtat dan pen Pasian a na it ngaungau, Pasian a na zahtak ngiat, Pasian a na thupi sim ngiat, Pasian lungsim khempeuh tawh a na bia mite i nuntak kalsuan gamtat zia ahi hi. Topa minthanna tang ngiat ta hen. Rom laikhak lian 12 a neu 1 pan 2-na simsuak lai ding hi hang. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mah hingtangin Pasian tungah na kipiak nading uh ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. A neu 2, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla ci ei. A kician hi tua, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Amen. Tua hileh a hoihnate bang hi a, tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah, bangte in Pasian lungkimsakin, bangte a kicing hiam cih thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Pasian deihna na phawk thei ding uh hi ci ta ei. Amen. Hih pulpit tung khuamial kawm lakah a lam nainaite pen piangthak nai lo uh ahih tak cianga Pasian deih le deih loh zong a thei nai lo uh hi mawk hi. Pasian deihte i deihpih theih nadingin pianthak masak kul ahi ve. I theih ding khatah lungsim khempeuh tawh Pasian a bia mite i kam sung pen namtui a kham theih guih theih nam lo hi. Pasian in a kha bek zong hi lo, thuman thutak tawh i biak ding zong hong deih hi. Thuman thutak tawh Pasian i biak theih nadingin Pasian i hong sepsak nate le Pasian kua hiam, ama hihna taktak pen i telphat mahmah kul hi. Abel biakpiakna kisang hi. Ahi zongin Kaina biakpiakna kisang lo hi. Bang hang? Nomau mah banga aman zong a ut dandanna Pasian bia mawk hi ven. Pasian mahmah in Kaina comment pia ahi ve. Hoihtakin hih lo hi ve cin ci lel hi. Kaina in a singgah limci tampi tak nei lua lel dinga, ahi zongin a sanggampa Abel bangin hih pen Pasian adingin a limci penpen tengkhia ning ei cih bang peuhmah ngaihsun loin Pasian piate napi-in a lungsim takpi tawh pia lo hi. Tua hangin ama biakpiakna kisang lo pah lel hi. Mi tamsakna peuh in kikhawm pong leng ahi ve, pong leng ahi ve. Tua bang lungsim pen biakinn na tun ma-a a kisang lo khin hi ta hi. Kaina bangin a min beka nasepna limlim pen Pasian mai-ah san theih biakpiakna hi ngei lo hi. Pasian hoihna tampipi i sut theih nadingin Pasian thu mahmah i na tel kul mawk hi. Pasian thu theih semsem, i itna hong khang semsem mawk hi. Pasian hihna theih semsem, i muanna hong khang zuahzuah kei hi. Amen. Abel in a lungsim khempeuh Pasian pia ahih manin a biakpiakna kisang a, Kaina in ahih leh hoih a sak teng, a ut teng pia ahih manin a biakpiakna Pasian in nial hi. Kaina i biakpiakna pen Kaina i mitah hoih mahmah lelsam dinga, ahi zongin Pasian mitah senpi lo, lem lo hi. Abel in ah Pasian deih dana bia, Kaina in ah ama ut dana bia. Kua biakna kisang ai ta, na theih khitsa ahi hi. Kaina bangin no teng in zong na ut dan ciat vua Pasian nong biak uh tak ciang, Pasian in tua na biakpiakna uh pen namsia sa lel hi. Hih thu siangtakah i tel sinsen theih nadingin Paunak lian 21 a neu 27na sim lai ding hi hang. Topa in migilote biakpiakte deih lo a, ngimna hoih lo tawh a piakte uh bangci deih lo zaw kan lai hi, kician ei, siang ei tua. Denin i gensa Satan idea-te zangin biakpiakna, mipite lawp theih nading, khangnote a lawp theih nading, khangnote biakinn hong zot ziahziah theih nading, khangnote dungdung dangdangsa a hong lam ziahziah, hong tawn ziahziah theih nadingin mei a phe zalzalte, mei a khu phuaphuate khawng, khua khawng zingsak khimkhem dingin, tua hileh khangnote hong lawp ding, khangnote in emotion feeling hong nei ziahziah ding cih khawng pen no i ngimna ahi ve. Tua pen Satan i idea, Satan ngimna ahi hi. Tua ngimnate pen Pasian in deih lo zaw kan lai hi ci ziau lele, a siang ta hia? Tua ahih manin i biakpiaknate Pasian in namtui sa ngaungau a a kihloh nadingin mailamah praise and worship limtakin Pasian san theih dingin hong na bawl ta un. Worship biakpiakna i cih pen nang lungkim nading hi zenzen lo, Pasian lungkim nading ahi hi. Music kim kei leh praise and worship pen nuamsa mel lo, tha ngah mel lo, lungkim zo mel lo. Praise and worship biakpiak laitaka music set van khat kisia in, mic le set vante music te zat theih lo a hong om tak cianga lawpna khempeuh teng bei mangthang cih pen Pasian san theih biakpiakna hi zenzen lo hi. Na lungsim khempeuh pen Pasian tawh kizom lo, Pasian tungah pia lo. Na lungsim khempeuh pen music sungah lut mang khin cih pen kilang mahmah hi. I gensa mah banga praise and worship biakpiakna i cih pen Pasian lungkim nadinga piak ding hi-in, nang lungkim nadinga piak ding hi zenzen lo hi. Hebru Lai Siangtho a lian 11 a neu 4, upna tawh Abel in Pasian mai-ah biakpiakna lui ahih manin ama biakpiakna Pasian namtui sa-in na sang hi. Kaina in ama ut dandana Pasian bia ahih manin ama biakna pen Pasian in kihhuai sa-in na sang lo bah lel hi. Na heh vet kei unla, no praise and worship team teng pen pulpit tung khuamial kawm lakah nika metman bulh lailai-a ahi gawp khawngah nong lam kei uh pen na keu luat man uh ahi hi. A kua i cih dan le lamlamsa hell khuk a tung ding pawlah na pa khak ding uh hong phal lo lua ka hih manin na heh ta uh zong, na khasia ta uh zong, na nasa ta uh zong hong genkhia hi ngei. Leitung bup kong it tapidaw khempeuhte aw, na ngai ta un. Biakinn sung Pasian biakbuk sungah lam kei un, diang kei un hong ci peuhmah keng. Diangin lam un, Pasian phat un, pahtawi un. A hoih hi. Ahi zongin leitung mite lam danin ah hong lam nawn kei un. Leitung mite tat bangin hong ta nawn kei un. Leitung mite kalsuan bangin hong kalsuan nawn kei un. Leitung mite kihek duaiduai danin hong kihek duaiduai nawn kei un. Bang hang? Nang pen khuavak ta hi khin ta hi ve ci. Pasian mite in ah tat zia ding, hek zia ding, kalsuan zia ding a neite hi hang. Thu um lo leitung mite khekhap panin hong kihei kik unla Pasian lamah hong zuan kik un. Kaina bangah upna nei lo, piangthak lopi-in hip hop music tha tawh pulpit tungah gualnop night club bawlin a hawmpi in hong tawndian nawn peuhmah kei un cih hong gen nuam ing. Pasian in lungsim hi a et ci uh teh nak man lua, hi lua. Ahi zongin na lungsim ngaihsutna uh man lo photphot ahih manin na puansilh, na kizep dan, na kipuah dante uh pen et theih loh hong suak pah hi. Na lamdante uh et theih loh hong suak pah lel hi. Mailamah pulpit zat dan, biakinn sung zat dan hong pilvang mahmah ta un. Tuni a kipanin a nungta Pa Pasian biakbuk sung pen night club, concert, ciamnuih, gualnop bawlna le fashion show, model show, body show, talent show na in ah hong zang nawn peuhmah kei un ci-in hih lai mun panin khauh takin Lai Siangtho bulphuh in hong genkhia ka hi hi. US gama thupiang tungtawnin tingkhansa na la unla, mailamah Pasian biakbuk pen Pasian san theih, Pasian deih a i zat kimciat theihna dingin Topa'n cimna thupha mimal kim tungah hong pia ciat ta hen. Amen.